De Led Zeppelin me sé 7, 8, no creo que llegue a 10 que me sé, y mucho menos para estar valorando los solos de guitarra, ¿no? Fíjate que por eso me pareció muy raro. El otro día hice la lista de las 10 canciones que más me gustan de The Warning. Me di cuenta que hay pocas bandas de las que a mí me gusten 10 canciones. No, los Beatles sí, por supuesto. Eh, Jethro Tull, ah, Moody Blues, Rush, ah, Meatloaf. Y sí, Tom Petty, por supuesto. Pero no son tantas de las que yo me sepa 10 canciones que te pueda dar Leonard Cohen, nombres de 10 canciones, Bob Dylan, puedo dar nombres de 10 canciones. Creo que ni de Creedence puedo decirte el nombre de 10 canciones. Me llamó muchísimo la atención que cuando hice mi lista de las 10 canciones que más me gustan de The Warning, resulta que me sobran canciones, entonces eso era gravísimo. Te puedo dar la lista ahora, mira, porque la hice y me quedé. En el 10 puse al 23. 9 Queen of the Murder Scene. 8 Og. 7 Automatic Son. 6 Evolve. 5 Animosity. 4 Disciple. 3 Hell You Call a Dream. 2 When I'm Alone. Y 1 Black Holes. Sin embargo, necesito poner como menciones honoríficas que deberían estar ahí adentro, pero no caben 13 en 10, Consume, Z y Survive. Y si te pones un segundo y me dejas un poquito más, pues ya ponemos Dust to Dust y ponemos 21st Century Blood y ponemos un montón de canciones. De verdad, saberme tantas canciones de una banda es rarísimo en mí. Es rarísimo, pero en fin,